Ezra bung 8. Saltanna akipan a hong kik nawnte. Huan hiaite a pipute uh inkote laka a lupente ahi ua, kumpipa Artakserses vaihawm laia kei hon zuite khang thu suina ahi. Pinehas tapate laka Gershom, Ithamar tapate laka Daniel, David tapate laka Hattush, Sekania tapate laka Parosh tapate laka Zekaria, amah toh pasal khang thu suina a suikhawmte 150 ahi. Pahath-Moab tapate laka Eliehoenai, Zerahia tapa, huan amah toh pasal 200te, Sekania tapate laka Jahaziel tapa, amah toh pasal 300te, Adin tapate laka Jonathan tapa Ebed, amah toh pasal 50te, Elam tapate laka Athalia tapa Jesiah, amah toh pasal 70te, Sephatia tapate, Mikael tapa Zebadia, amah toh pasal 80te, Joab tapate laka Jahiel tapa Obadia, amah toh pasal 218te, Shelomit tapate laka Josibia tapa, amah toh pasal 160te, Bebai tapate laka Bebai tapa Zekaria, amah toh pasal 28te, Azgad tapate laka Hakatan tapa Johanan, amah toh pasal 110te, Adonikam tapate laka a nanung pente, huaite a min uh ahi Eliphelet, Jeiel, Shemaiah leh amau toh pasal 60te, Bigvai tapate, Uthai leh Zabud, amau toh pasal 70te. Temple a ding Levi mi Ezra in a mu. Huchiin Ahava pha a luang tuipi tanin amaute ka kaikhawm a, huaiah ni thum ka va giak uhi. Mite leh siampute ka va en vialvial a, huaiah Levi tapate kuamah ka mu kei. Huan Eliezer, Ariel, Shemaiah, Elnathan, Jerib, Elnathan, Nathan, Zekaria leh Meshulam, Mikizen, tungtuante, sinsak mite, Joiarib leh Elnathan leng ka thukhak hi. Kasiphia mun a Iddo hausapa kiangah amau ka sawlkhia a, Iddo kiangah leh Kasiphia mun a a unaute Nethinimte kiangah a gen ding uh ka hilh a, i Pathian in ua dinga nasem mi ei a dia hon tonpih dingin, huchiin i tunga Pathian khut hoih a om dungzuiin pasal khat lunggel siam, Mahli tapate laka Levi tapa, Israel tapa ei dingin Sherebia a tapate leh a unaute 18 toh a hon pi uhi. Hasabia amah toh Merari tapate laka Jesaiah toh a unaute leh a tapate uh 20 toh Nethinimte David leh a vaihawmpihte leh Levi mite nasepna dinga a piakte uh 220 Nethinimte a vekun min khumna ah a khum uhi. Ezra in mipite thumna leh an ngawlna ah a makaih, huchiin huaiah Ahava luiah an ngawl ka puang a, huchiin ei ading leh i nauneute uh ading leh i neih i lamte tengteng adia lampi teng amah laka zong dinga i Pathian uh maa ei leh ei i kiniamkhiak theihna dingin, lampi a melma dou dinga ei hon panpih dinga kumpipa kianga sepaih pawl leh sakol tungtuang mi nget lah ka zum ngal a, hoihna dinga amah zongte tunga i Pathian khut a om a, himahleh amah mangngilh tengteng siatna dingin a thilhihtheihna leh a thangpaihna a om hi, chia kumpipa kianga thu i gen tak ziakin an i ngawl ua hiai dingin i Pathian i ngen ngutngut ua, huchiin aman i thumna uh a hon dawng hi. Temple adia thilpiak. Huailaiin siampute laka a makai lianpente laka 12, Sherebia, Hasabia leh a kiang ua a om unaute uh laka 10 ka sehkhen a, amau adingin dangka leh dangkaeng leh tuiumbel suante, kumpipa leh a thuhilhmite leh a vaihawmpihte, Toupa in a a latte uh, huailaia om Israel tengteng puak dingin ka buksak hi. A khut sung mahmah uah dangka talent 650 leh dangka tuiumbel suan talent 100 ka buksak a, dangkaeng lakah talent 100, dangkaeng noubem 20, darik 1000 lakah dal hoih nawttet dangkaeng banga manpha bel nih. Huan a kiang uah, Toupa adingin na siangthou ua, tuiumbel suante a siangthou uh, dangka leh dangkaeng Toupa na pipute uh Pathian adia ut thu a thillat ahi uh. Toupa in dantante, Jerusalem a siampute laka lupente leh Levi mite leh Israel pumpi khovaihawmte maa huaite na buk masiah uh pilvan suah in, amaute kem un, ka chi hi. Huchiin siampute leh Levi miten i Pathian in ua Jerusalem a a puak ding uh dangka leh dangkaeng leh tuiumbel suan bukkhiakte a la uhi. Jerusalem a tun kik nawnna. Huailaiin Jerusalem lam a pai dingin a kha khatna a ni 12 niin Ahava lui akipan i pawtkhia ua, huan i Pathian khut i tung uah a om a, melma khut leh lampia bukmi akipan aman hon tankhe ta hi. Huchiin Jerusalem i tung ua, huaiah ni thum i om uhi. A ni li niin dangka leh dangkaeng leh tuiumbel suan i Pathian in uah Uria siampu tapa Meremot khut ah bukin a om a, a kiangah Phinehas tapa Eleazar a om, a kiang uah Jesua tapa Jozabad leh Binnui tapa Noadia, Levi mite a om uhi. A phazah leh a gikdan tengteng sim ahi a, huai hunin laibu a chiamteh ahi. Pimangna akipan a hongpai saltanna tate Israel Pathian kiangah halmang thillatte, bawngtal 12 Israel tengteng adingin, belamtal 96, bawngnou 77, keltal khelhna thillat dingin 12 a lan uhi. Hiaite tengteng Toupa adinga halmang thillat ahi. Kumpipa thukhen mite kiang leh tuipi khen a ukpipaten kiangah kumpipa thupiakte a pekhia ua, huchiin mite leh Pathian in a panpih uhi.